Shımbay rayonında bayram keypiyatı ózgeshe, Hamalaya. Hamalda barlıq nárse ámelde degen gáp bar xalıqta. Óytkeni tirishiliktiń oyanıwı, jańalanıw, jasarıw máwsimge tán bolǵan qásiyet. Nawrız bolsa áyne usı jańa kún, jańa jıldı qarsı alıw ayyamı. Rayon orayındaǵı amfiteatr, eki tárepinde kórgizbeler keń orın alǵan. 22 máhálle, hár qaysısı biri basqasın tákirarlamaytuǵınday, aymaqtıń ózine tán bolǵan salt-dástúr úlgilerin alıp kelgen bolsa, milliy kiyimler, bir neshe túrdegi taǵamlar menen ana jerimizde jetistirilgen shiyrin jemisler, bulardıń barlıǵı da kóp milletli rayonnıń jasaw tárizin sáwlelendirgen. Bes qalanıń biri Shımbay rayonında bayram quwanıshları Nawrız seyili joqarı kewil keypiyatta ótkerilip atır. Tań azannan qız-kelinshekler milliy lipaslardı kiyip, kórgizbelerdi alıp kelip, xalıqqa bayram quwanıshların úlesiwge asıqqan. Ásirese, milliyliklerimizdiń kórinisi, sáni bolǵan úrp-ádetlerimizdiń kórsetiliwi bolsa bayramnıń jáne de zawıqlı ótiwin támiyinlep atır. Bul ilajǵa rayondaǵı barlıq mákan puqaralar jıyınları, oqıw orınları, mekeme, kárxanalar da belsendi qatnasıp, bayramnıń joqarı dárejede ótiwin támiyinlemekte. Sharwaları kóship ataw jaylaǵan, biyi sawıp qatar qulın baylaǵan. Búgin Nawrız bayramı Shımbay rayonımızda úlken kóterińki ruwxta ótkerilip atırıptı. Rayonımızdıń turǵınları minekey quwanıshlı. Tek ǵana bul jerde emes, hámme máhállelerde, hár bir kóshede bul bayram ótkerilip atır. Qız-kelinsheklerimiz milliy kiyimlerdi kiyip, milliy taǵamlardı pisirip, ózimizdiń úrp-ádetlerimizdi, milliy dástúrlerimizdi keleshek áwladqa jetkeriw ushın súmelekler qaynatpaqta. Quwanısh penen usı jerde aytıp ótkim keledi, keshe 8-mart bayramında meniń hám azǵantay miynetlerimdi bahalap, húrmetli Prezidentimiz Doslıq ordeni menen sıylıqladı. Bul maǵan bergen itibar tek maǵan emes, pútkil qaraqalpaq eliniń máhálle pidayılarına, qaraqalpaq eliniń hayal-qızlarına itibar dep bilemen. Mine, Prezidentimizdiń úlken ádilana siyasatınıń arqasında bayramnan bayramǵa jetip júre bereyik. Biz jaslar Nawrız bayramına hár jılı qatnasamız hám bul bayramdı asıǵıslıq penen kútemiz. Nawrız bayramında hár qıylı seyiller, xalıq seyili, súmelek seyilleri ótkiziledi. Biz bul seyillerge kelip, qatnasıp, ózlerimizge zawıq alamız. Jaslar menen birgelikte kelip, bilmegen zatlarımızdı úyrenemiz, ózgeshe atmosfera boladı. Nawrız milliy sport oyınlarsız bolmaydı. Ózin teńsiz dep kúshine isengen palwanlar da, imkaniyatın bir sınap kórsem degen háweskerler de bar maydanda. Barlıǵın gilemdegi hadal jeńistiń nátiyjesi sheshedi. Qońsı rayonlardan da palwanlar da kelgen. Arqan tartıs jarısında komandalar kóp boldı. Hár biri óziniń máhállesi yaki awılınıń abıroyın qorǵawǵa kelgen. Birlesken Milletler Shólkemi tárepinen xalıqaralıq bayram dep tán alınǵan Nawrızdıń ruwxıy turmısımızdaǵı ayrıqsha ornı hám tásirin inabatqa alatuǵın bolsaq, bayramnıń usılayınsha xalqımızdıń bar qunlılıǵın kórsetken halda nıshanlanıwında da bir qásiyet bar. Men qolımdaǵı kepshik, kepshikte dánlerimizdi ayırıp tazalaymız, qanday qılıp dep. Bul jerde mına qızımız paxta sabaw menen sabap atır. Kórpeshe, kórpelerimizdi qaplap tigemiz. Júweri unlarımızdı jaqsılap qarıp, júweri gúrtik isleymiz. Mına mine, ıssılay qaynaǵan suwdı quyıp, zaǵara isleymiz. Milliy zatlarımızdı jaslarǵa kórsetiw ushın balalarımızǵa bunı úyretip baramız, milliy qádiriyatlarımızdı, buyımlarımızdı tanıstırıp, keleshek áwladlarımızǵa tanıstırıp, hámmesin maǵlıwmat berip barıp atırmız. Roza, búgingi bayramǵa ózgeshe tayarlıqlar menen kelgen ekensiz, milliy lipaslarda. Búgingi bayram kewil keypiyatı qanday? Bul báhár jańalanıwı deydi. Men Nawrız bayramǵa tayarlanǵanım, milliy lipaslar menen ózim quwanıshlı túrde tayarlanıp keldim. Men óz milliy zatlarım menen qatnasıp, taqınshaqlar, óz milliy naǵıslarımız, ata-babalarımızdan kiyatırǵan zatlar menen quwanıshlı túrde men qatnasıp atırman. Basqa rayonlardı bilmedim, hár jılı Shımbay rayonında jıldan-jılǵa Nawrız bayramı zor keypiyatında ótkeriledi. Bayram saltanatında mekeme, kárxana, taraw basshıları, rayon belsendileri, nuraniyler, qullası 7 jastan 70 jasqa deyingi turǵınlar qatnasıp, sózge shıqqanlar gúllán xalıqtı ullı ayyam Nawrız benen qutlıqlap, jetiskenliklerdi atap ótti. Tınıshlıqqa, turaqlılıqqa, jetiskenliklerge degen ózleriniń jaqsı múnásibetlerin bildirdi. Bayram keypiyatları júdá zor. Xalqımız benen birge mına elimizdiń tabıslarınan, xalqımızdıń abadanshılıqlarınan qattı quwanıp, shadlı jaslar menen birge jasarıp, usınday bayramlardı júdá hám bir shadlı ótkeremiz hár jılı. Rayonımız, minekey, sol dárejede rawajlanıp, mine, Kegeyli kanallarınıń boyı abadanlasıp, suwlar dáryalarda tasqınlap, xalqımızdıń, diyqanlarımızdıń kewli shad. Biz, nuraniyler, mine, usınday tınısh, abadan elde, usınday shadlı, quwanıshlı bayramlarda júrip, minekey, usınday júdá hám quwanıshlımız, júdá hám ırzamız hám alǵıslar aytamız bizlerdi usınday húrmet etken el basshılarına. Bunnan soń saltanatlı